Hiuv duqv nor, ndongc naaic nor mbuo ndoqc zaqc hiuv nor mbuo happy daic nyei. Meih mv gorngv zeiz. O, naaic mbuo mv gorngv lov, deix jauv naaic mbuo mv gorngv lov. La'bieiv-mbaengx naaiv gauh yaauc, se yie gunv nzengc deix dorngx. In honor, in whatever somebody needs. Naaiv se Fu Dorngh, benx dorh nzung nyei bieiv, ninh dorh nzung, yiem haaix yaac dorh nzung. Ninh dorh nzung, dorh nzung wuov dauh gengx jiex dongh ninh aqv. Yie naaiv juangc gong zoux, juangc gong zoux, juangc gong zoux ninh, baac qiex ninh maaih longx, baaux nzung yaac haih. Yie mbuo naaiv maiv qiex loh, yie mbuo deix maiv qiex, maiv qiex, maiv qiex baaux nzung. Maaih dauh zeiz. Ih zanc naaiv mbu'ndongx dauh naaiv sux ninh nyei dorn nzuonx seix mingh, ih hnoi yietc zungv daaih, wuov tengx ninh fungx, fungx ninh dorn nyei sin-sei njiec naaiv ndau. Nor ziouc dorh jienv cuotv daaih, gaeng jienv daaih ndau, hietv jienv ndau wuov, hietv zouv nyei dorngx ndaangc. Ethan, you can come around over here. Why don't you guys step where you guys get close to the Up a little bit. Turn more to the left. Nanv jienv naaiv ga'kuv ziux. Hnangv naaiv siepv nyei, baac diuc nzung dangv saeng-kuv naux, taanx i yiemc Ging-Sou, mbuo yiem naaiv zoux ziangx, mbuo yiem naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo nzuonx mingh nyanc hnaangx duqv, zuov yietc zungv taux wuov zoux fih hnyouv nyei oc. So it's gonna be short in the middle. Uncle Sam's gonna share some Bible. I'm gonna read in English, he's gonna read in Mienh. Liuz meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi meih Ziouv nyei en, meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen se gengh nangv haic. Mv baac Ziouv aah, meih mbenc ziangx bun yie mbuo dauh dauh. Ih hnoi meih yaac duqv bun yie mbuo maaih kuv ziangh hoc, tov Tin-Hungh ganh orn Ziouv nyei hnyouv yaac bun yie mbuo ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo fungx wuov gauh laai nyei se njiec ndau ei jienv dongh Ziouv mbenc ziangx dingc jiex daaih nyei yiem jiez gorn taux setv mueiz. Hnangv nor yie mbuo tov Singx Lingh ganh dorh yie mbuo yaac dorh jienv naaiv dangh yie mbuo baaux nyei nzung, saeng-fuqv nauz taan nyei Ging-Sou nyungc-nyungc, yie mbuo zoux weic meih Ziouv Tin-Hungh yaac bun meih zipv taaih yaac tov Tin-Hungh ganh zoux yie mbuo nyei Ziouv yaac orn bieqc Ziouv yaac orn dauh dauh hnyouv yiem naaiv oc. Yie mbuo koi orn zuqc meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Tin-Hungh nyei leiz ninh gorngv taux yiem da'faam ninh gorngv baamh gen maiv wuonv. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen naaiv, mbuo yiem dangh baav hnangv, mbuo maaih jienv qiex, maaih orv sin, mbuo yiem dangh baav hnangv. Yietc liuz se yiem wuov tin-dorngh. Ninh nyei lingh wuonh ih zanc gauh naaiv, mbuo hiuv mangc jienv naaiv ninh nyei sin-sei. Ih hnoi mbuo bungx njiec ndau, jaauv ndau ninh nyei lingh wuonh. Tin-Hungh dorh mingh mi'aqv. Hnangv nor mbuo gorx-youz muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv, mbuo nyei die mbuo maa, mbuo nzauh nyei lorqc. Mv baac mbuo mangc jienv yietc dauh mienh oc. Hnangv nor nor, mbuo kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih hnoi mbuo duqv buangh yiem buatc tin-dorngh. Hnangv nor nor mbuo baaux mbuo nzung Ziouv ceix daaih nzueic nyei orqc, nyungc horngh. Mbuo baamh mienh yaac Tin-Hungh yaac zeix daaih bun mbuo dauh dauh nzueic nyei. Mv baac taux hnoi mbuo setv mueiz nyei hnoi, mbuo sin-sei naaiv ninh maiv nzueic lorqc, mv baac nzueic nyei se lingh wuonh hnangv nor. Hnangv nor ninh mbuo baaux mv nzung, ninh mbuo cuotv qiex baaux. Baamh gen Ziouv ceix bun mienh, gomh biauv yiem dangh baav nangh, zuov taux ziangh hoc yietc zuqc leiz nqoi naaic, dauh dauh biauv maiv ndutv daic. Baamh gen yie yiem maiv lauh, yie nyei biauv yiem tin-dorngh. Yie yietc liuz yiem wuom maaic mingh haic, yietc liuz yiem tin-dorngh guoqv. Baamh gen se nzueic nyei dorngx, Tin-Hungh zeix daaih tengx mienh. Mienv hngongx mienh maaih jangx jienv ganh daic, cingx daaih yiem hmuangv ziex doic. Ih hnoi tov zuangx mienh daaih, goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, Njoux Ziouv laengz daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic nzaaux mbuo nyei zuiz-mingh. Maaih wuonh nyei naaiv baamh gen, zanc-zanc bungx mienh maaih nzauh. Ziex dorh mienh bungx lorz ninh ganh nyei hnyouv, meih ganh corc hnamv haaix nyungc? Tin-Hungh hnamv mienh camv haic, hnamv sin hnamv hnyouv hnamv wuonh. Se gorngv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu, hnyouv Ziouv yietc liuz baengh orn. Doqc i yiemc Ging-Sou bun taux bieqc Ziouv nyei hnyouv yaac oix bungx ninh nyei sin-sei njiec jauv nzuonx ndau oc. Ih hnoi laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic guangc jienv jiem bung nyaanh bung caux jienv daaih naaiv houc dienh gauv lai nyei sin-sei zuqc wuih nzuonx ndau. Ninh nyei lingh wuonh Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx dorngx zipv ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac aengx tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv daaih nyei mienh oc. Liuz yie oix doqc jienv sou mingh mv deix. Yiem Singx Nzung Sou 116, 15 wuov yiemc. Ziux Ziouv mangc ninh nyei cing-nzengc baeqc fingx daic se weih jaaix. Psalms 116:15, The Lord cares deeply when his loved ones die. Laengz zingh Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec taux baamh gen maaiz mbuo za'gengh jaaix haic. Liuz cingx daaih ninh buatc ninh nyei baeqc fingx, cingx daaih hiuv duqv gorngv ninh maaiz jaaix haic, cingx daaih gorngv ninh buatc daic se jaaix weih jaaix haic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo baamh mienh bun Yesu njiec taux baamh gen maaiz mbuo, yaac zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, maaiz mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc gaax da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang. Mbuo hiuv duqv mbuo yiem naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv mbuo yiem, se yietc liuz nyei biauv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo bun mbuo maaih ziangh hoc ceix mbuo, bun mbuo maaih maengc ziangh yiem baamh gen, yaac mbuo nyei sin zaangc naaiv benx norm ndopv-liuh. Mv baac taux ziangh hoc Tin-Hungh oix dorh mbuo nyei lingh wuonh cuotv mbuo nyei sin, liuz Tin-Hungh yaac zoux ziangx biauv, zoux norm biauv bun mbuo yiem wuov tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx. Cingx daaih taux ziangh hoc nor, gauv laai naaiv ninh nyei ziangh hoc taux aqv. Liuz cingx daaih Tin-Hungh bun ninh zipv ninh nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh. Ninh nyei sin-sei yaac zuqc jauv nzuonx ndau yiem naaiv oc. Liuz yie gorngv, yie aengx gorngv dien mingh yiem wuov 2 Corinthians chapter 5, verse 1 and 2, okay? For we know that when this earthly tent we live in is taken down, that is, when we die and leave this earthly body, we will have a house in heaven, an eternal body made for us by God Himself and not by human hands. We grow weary in our present bodies, and we long to put on our heavenly bodies like new clothing. Mingh taux da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 50 yiemc mingh taux 53, 3 yiemc oc. Gorx-youz aac, yie mbuox meih mbuo, maaih orv maaih nziaamv nyei sin maiv haih nzipc Tin-Hungh nyei guoqv nyei buonc. Haih huv haih waaic nyei yaac maiv haih nzipc maiv haih huv maiv haih waaic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun jienv bun mbuo nyei baamh gen nyei sin haih huv haih waaic nyei oc, mbuo maiv haih nzipc Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei guoqv nyei buonc aqv. Cingx daaih mbuo nyei sin-sei oix zuqc caeqv, oix zuqc waaic mingh. Liuz mbuo mangc taux 51, muangx longx yie oix gorngv naaiv deix maiv gaengh ndiangx yaangh nyei sic mbuox meih mbuo. Mbuo maiv zeiz yietc zungv daic, mv baac mbuo oix goiv yienc nzengc. Taux 52, nzaatc mbui nqa'haav laai wuov nzunc, mbuo yietc zungv liemh zeih goiv yienc ndongc nziepv m'zing siepv, weic zuqc nzaatc mbui wuov zanc daic mingh nyei mienh ziouc nangh daaih, yietc liuz maiv daic aqv. Mbuo yietc zungv yaac goiv yienc, weic zuqc haih huv nyei sin tiuv, oix tiuv benx maiv haih huv nyei sin, haih daic nyei sin, haih daic nyei yaac oix tiuv benx maiv haih daic nyei. 1 Corinthians chapter 15, verse 50, through 53, okay? What I'm saying, dear brothers and sisters, is that our physical bodies cannot inherit the kingdom of God. These dying bodies cannot inherit what will last forever. But let me reveal to you a wonderful secret. We will not all die, but we will all be transformed. It will happen in a moment, in the blink of an eye, when the last trumpet is blown. For when the trumpet sounds, those who have died will be raised to live forever, and who are living will also be transformed. For our dying bodies must be transformed into bodies that will never die. Our mortal bodies must be transformed into immortal bodies. Laengz zingh Tin-Hungh zeix ziangx naaiv norm baamh gen bun aengx zeix mbuo mienh nqa'haav daaih bun mbuo yiem jienv naaiv. Baac ninh Ging-Sou aengx laengz ziangx waac bun mbuo taux nqa'haav laai wuov norm ziangh hoc wuov norm hnoi. Liuz bun mbuo maaih ziangh hoc dongh maiv gaengh daic nyei mienh, maiv gaengh nzuonx seix nyei ziangh hoc, yietc zungv oix duqv buatc, oix goiv yienc, mbuo ndongc nziemv m'zing siepv goiv yienc benx lingh wuonh lingh sin mi'aqv. Mbuo nyei orqv sin goiv yienc benx lingh sin. Daic mingh nyei yietc zungv nzuonx nzengc, nangh nzengc daaih yietc liuz maiv daic aqv. Liuz mbuo nangh nyei mienh yaac goiv yienc nzengc benx lingh sin caux Tin-Hungh, caux Yesu njiec taux ndaamv-lungh daaih zipv yietc zungv benx mingh nzengc mi'aqv. Liuz benx maiv zuqc nzauh, maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc, duqv Tin-Hungh zeix ziangx dorngx bun mbuo yiem wuov tin-dorngh njien-youh nyei dorngx mi'aqv. Ih hnoi gauh laai naaiv Tin-Hungh yaac zipv ninh nzuonx mingh yiem tin-dorngh gengh njien-youh nyei dorngx. Mbuo maiv zuqc nzauh, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh. Liuz taux wuov norm ziangh hoc mbuo yietc zungv yaac duqv buangh ninh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo aengx mangc Singx Nzung Sou 90 da'faam. Meih bun mienh nzuonx benx nie-mbung. Meih gorngv, Baamh mienh nyei naamh nyouz aah! Oix zuqc nzuonx benx nie-mbung. Psalms 90, verse 3. You turn people back to dust, saying, Return to dust, you mortals. Aengx Tin Deic Douh da'faam zaang 19 yiemc. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv ziex sin hanc. Wuov deix ndau cingx cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie, meih oix zuqc aengx nzuonx benx nzunc nie. Of your brow will you have food to eat until you return to the ground, for which you were made, for you were made from dust, and to dust you will return. Laengz zingh Tin-Hungh zeix ziangx mbuo nyei orqv sin orqc, liuz cingx daaih ih hnoi gauh laai nyei sin se oix zuqc jaauv nzuonx ndau, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo maanc mienh wuov zanc zeix Aa^ndam mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov, ninh zorqv ndunh nie daaih zeix cuotv baamh mienh daaih, biomv qiex bieqc nangh daaih. Ih zanc mbuo nyei sin se oix zuqc jaauv nzuonx norm kuotv, jaauv nzuonx ndunh nie. Cingx daaih hnangv naaiv ei jienv ninh Ging-Sou, ziux ninh nyei Ging-Sou, ziux ninh nyei zien leiz gan jienv daaih hnangv nor. Laengz zingh haic Tin-Hungh ih hnoi mbuo yietc zungv duqv daaih gapv jienv naaiv weic gauh laai nyei sin se ih hnoi mbuo oix zorqv ninh nyei sin se jaauv nzuonx wuov norm kuotv, jaauv nzuonx ndau, dingh nzuonx dingh yuonh ndau. Laengz zingh Tin-Hungh yaac ziux goux jienv yietc zungv muoz-doic, yietc zungv aengx tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo hmuangv doic, gunv hlo faix gox lunx fun-faqv yietc zungv tov Tin-Hungh ziux goux jienv oc. Laengz zingh mbuo aengx maaih haaix dauh gorngv nyei fai?